lah baliak. Asli sabananyo ariang, kukuak urang Singkarak, pirek nan ma bapakai kini ko ti, yo. Dari Dangus Martabat Bukik. Iko bukan soal pirek, Mak Bukik Damus. Makonyo nyariang suaro urang Singkarak bukan karano ado makai pirek, karano nyo bagaul jo nan bujang-bujang jo, yo. Mako nyariang suaronyo. Jadi, Mak Patiah. Kecek, kecek, kecek. Dima kusuik tu ka salasai. Ulang baliak. Ujuang jo pangka ndak batamu. Dima sakik ka dapek ubek, kawa di mudiak, sakik di ilia, bana jauah je. Sampaikan dulu, Yanti, dan sasudah tu naiak dakek tukang saluang. Nyo ganjia pulo kalau dakek tukang saluang, ko siko nan bujang-bujang, kalau nan itu suko nan gadang-gadang. Dari Mak Patiah. Ko baru dijawab pasan Pak Wali Andaleh sarto Dawen. Tadi Pak Wali mangatokan Dajai karago dek Lusi kamari, san. Kalau jo Lusi ko dima sajo Dajai bisa bajawab. Ndak karago di siko. Tolong nan suko nan gadang-gadang pulo naiak pasan Mak Patiah kali ko suko nan bujang-bujang. Oh. Sudah tu berarti kami Lusi pasan Dajai. Dawen. Kalau barek raso nan biru sarupo kami, nan kapua, nan abu-abu, nan ribu-ribu kan. Pokok kami ni mancaliak Dawen basalam jo Rosa, kan. Jan carito Rosa ka Rosa aja. Lah, tolong Lusi, urang rumah Dajai, naik ka Rabu lagu. Tolong Dawen, Lusi, nambah. Ko ja. Bah, mata kuliah. Ucapan salamaik bagurau dulu. Tando lah hadir, tapi absen ciek dulu. Bang Yaldi dari Galo Gandang. Salam-salam Bang Yaldi kapado paguruan nan datang pado malam kini. Salamaik bagurau, salam suntuak dipapanjang, oh. Ko mohon maaf dunsanak pagurau dan anggota gurau, sipakat tuan rumah, dek karano ko bak pituah urang nan punyo lah datang manjapuik tu awak pulang lah. Izin Mak Patiah dulu. Yo pulang Mak Patiah beko lah. Terima kasih dulu Mak Patiah dari Tambangan sama. Dajai Guru. Sambuang dek Lusi urang rumah Dajai sana bulai. Tarimo kasih mintuo, lah nyo saksikan dek Pak Wali. Nah, tarimo kasih mintuo, tolong, Yang, sana bulai. Kado pasan mungkin nan talupakan dari Mak Patiah, jan ka pulang tadi. Pas si Pak ka pulang, Mak Patiah bapasan dek caro. Pitih awak ado je 5.000 lewat tanyo ka kotak. Awak basobok jo Bang Zaldi, nyo nak ka pulang, kecek Bang Zaldi, "Tarimo kasih Mak Patiah atas pangartiannyo, Mak Patiah pulang." Nah, awak tingga sakali. Oh. Mak Patiah, ndak picayo kami, panjang-panjang mah bian kapak tarompa beko Mak Patiah ka muko ka balakang, ndak doh ka pulang. Salagi Yanti sakarang di siko, ndak yakin kami Mak Patiah ka pulang dari kandang. Selamat datang Bang Doni Cawako Bojong, rombongan dari Padang Panjang. Dari Balibuah naik dari tanah Padang Panjang, selamat datang, Ayang. Katanya Lucy baliak. Tolong Lucy, sampaikan dulu ka Gunjai jadi lagu Padang Pulai. Ka dipapanjang dari Agam, Rajang Sutan Mudo, Nyi Rajo Malano, sarato Pak Wen. Naik Lucy baliak.